nansi kenye into edla ngobuzwa apha kwezi comments ankile ezi videos uzibhala phansi uzirehese ayi-focus makwedini isijana sibhalwa ayazi ke kwizimenqe apha ucaba zii-gatekeeper zesijani sithengisa the irony yoxelelwa ngubhobhoyi wesimenqe sekrwala esoluke ngesatifiketi sasekliniki uba wena uthengisa isijani but ke asikwalapho namhlanje guys akho nto ndiyirehesayo efowunini apha ndiba yiloo idea qha uba ndibala uthetha ngantoni namhlanje beka ifowuni yam phani push record ndithethe whatever efike eqala entloko for about 3 minutes then ndiyikhate down ke ngoku to about a minute to a minute and a half for that jump cut effect ndike ndibathele ingqambo zela magqadi ayithathela phezulu le nonsense yo it's not that deep fonini uthi ubile ngebubhanxa ndimcinge ndihlele etoilet uthi usingomba isifuba fonini ngathi wazi life story yam and what I stand for ndinayo element yokhamisa nditshale mos mna yo ndingafa kuqala nakwi-hostage situation bekungena amajita ebhenki eyothatha imali ba get down tall man get the fuck down ndingagoloza mos bayefutheka fonini nantsa imali ngapha kwekhawuntari ndingena phi mna ndifolele i-bank statement apha ndingabethwa entloko semthawa mos bayewukhamisa utyhale wena mani that's why ndingazincanywa mna nezi labels zenu okanye ungasoze undive ndizibiza nge-comedian because kaloku i-stand up comedians amanyani ihlala phantsi zibhale ijoke ibe ne-build up ibe ne-punchline yonke laa nonsense andiyenzi ke mnaka loo nto leyo strictly off the cuff i-improv lena fonini I say some shit and I say some shit orelate arelate ke ongarelatiyo akekho rongo nalapho imission yam mna ibingazange uhlekisa izimenqe ezimiserable apha kakade